Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-kent ɣer srid akini n taggara n wass, ideg nuɣal-d i tikkelt nniḍen akken ad d-nawi kra isallen ineggura i d-yeffɣen, nenna-yas, sya ar d yaddan ccix, sya ar d-yaweḍ lmeɣreb daki ɣur-neɣ u dinna ɣur-wen diɣenni, ad nesɛeddi kra n tegnatin, ad d-nawi kra isallen u diɣenni ad tili imahat d tagnit i kra kan, axaṭer ur nettṭewwil ara, nesɛa waḥed maximum nefṣ n ssaɛa. Donc, ad d-neqqimet, ad d-nwalit d acu yellan d ajdid, ma yella kra n wejdid, ad t-id-nwali, u diɣenni ad d-isiwel yiwen neɣ sin deg-wen, ma tebɣam ad d-tikim bac ad nkumunti u ad d-nini le pronostic. Yettazzal lweqt, yettazzal lweqt. Acḥal i d-mazal tura? Qrib 7, dakini ɣur-neɣ, attan 7 ɣer 20. Ma neḥseb-as i 7 alamma d 11, anta d 4 swayeɛ, 4 swayeɛ. Ad d-nini kan, i tmura n l'Europe, i tmura n l'Europe, le match pratiquement ad t-uraren, mačči ass n larebɛa, ad t-uraren ass n lexmis ara t-uraren. La JSK ad turar ass n lexmis di l'Europe. Nekni dakini d tasaɛet taneggarut n wass n larebɛa i ara turar la JSK akked Napsa Star. Akken teẓram, d timlilit taneggarut n terbaɛt, akken teẓram, d tirebbuyaɛ, tarbaɛt tis snat neɣ B, le groupe B, les poules, anda ass-agi la JSK teḍmen bac ad tɛeddi ar zdat, ulac aɛekkiṛ, dayen teḍmen-it-id i Coton Sport, imi terbeḥ Coton Sport dinna di Lkamerun. Donc, neḍmeɛ u teḍmeɛ, neḍmeɛ merra bac kan la JSK ad terbeḥ ula d ass-akini. Yesseḍs-iyi-d yiwen uḥbib n tedwilt i d-iceyyɛen message dihina, yenna-d a Mass Belqasmi azul, voilà, inchallah, yenna-d azul fell-ak, espérons une belle victoire ce soir, espérons qu'ils mettront un carton comme pour Belɛebbas. Voilà, d ṣṣeḥ, amer ad yili un bon carton rouge akkagi, ad yeffeɣ yiwen umyurar n Napsa, ad nethenni, ad nesɛu les boulevards, ad d-nawi les buts, et cetera. Mais takini ur teẓriḍ amek ara d-teḍru, imahat mačči d un carton rouge, balak deux cartons rouges. Axaṭer ur nettettu ara kan belli ruḥen-d ṣṣḥab akini n Napsa déterminés bac ad rebḥen, asleɣmay-nsen d amaṣri, donc, décidé, yenna-t-id, yenna-yas, nekni nruḥ-d bac ad nerbeḥ timlilit akini. Akken diɣenni, ula d, amek i s-qqaren, le capitaine d'équipe-nsen, yenna-t-id diɣenni, wwin-d acu d-yenna deg yiwen uɣmis, ṣṣbeḥ-agi la revue de presse nenna-yawen-t-id, yenna-yas, ilaq nruḥ-d nekni ad nerbeḥ, mačči d tourisme i d-nruḥ. D'ailleurs, ruḥen 53 yid-sen, rzan-d ar dakini. Xeyren, enfin, mlen-asen asensi iwulmen d win yellan di turar, xaṭer akken teẓram, bac ur d-yettili ara uɣbel, anda teẓriḍ ad yegzem ubrid-nneɣ, ẓran nekni yiwen ma yezɛef ad iruḥ ad yeɣleq abrid i gma-s. Donc, pour éviter ça, atan qqimen dakini, qerb-asen diɣenni ɣer stade, ɣer unnar umenzu n novembre. Donc, Voilà, normalement, kulci yettwahegga, la JSK, anwa i twalam ad yurar ass-akini, normalement d l'équipe-nni n Coton Sport, tinna ara yeqqimen kan, ara yuraren, Ben Bolt, Karroum, Ayt Ɛebdeslam, Suyad, Ben Crifa, Mebarki, Ben Ɛebdi, Ben Cɛira, Uqasi, Buleḥya, Ben Sayeḥ, d acu, tikkelt-agi xaṭi, tikkelt-agi Rayeḥ tamezwarut, yezmer ad d-yuɣal, donc, yezmer ad t-id-yerr usleɣmay n la JSK, Mass Denis Lavagne, u diɣen Ḥemrun, yezmer lḥal, dès le départ ad d-yekcem, d netta i d le capitaine d'équipe, normalement, c'est le capitaine d'équipe. Donc, voilà, normalement, l'équipe ad tili au complet, ulac, ɛla ḥsab isallen i nesla akka à gauche à droite, ulac win yuqmen akkagi i yeblisin bac ad asen-yini ad ixaṣ. Donc, ad ilin akkit, ar tura akkagi ur d-yeffiɣ walu sɣur terbaɛt la JSK di la page Facebook-ines, ur d-yeffiɣ ara kra ma yella d acu l'équipe i d-ixeyyer Denis Lavagne, ur nwala ara akkagi, la seule information i d-wwin, wwin-d ɣef la mise au vert-nni, donc, i d-yellan di le relais vert, akken i s-qqaren di tama-agi n Lwad Ɛisi. D'ailleurs, ad nsiyi ad t-id-nesken. Voilà, le relais vert d wakini, anda terza la JSK. D'ailleurs, rran-as tajmilt di la page Facebook n la JSK, anda rran tajmilt i twacult n Cellul Ɛacur akked waytma-s, donc, d nutni i d-iɛerḍen la JSK, tout frais payé, akken qqaren. Voilà, d ayen lɛali, ma yella kra anda yesɛa yiwen kra, il le met à la disposition de la JSK. Umbeɛd la gestion interne la JSK, au moins ad tqabel iɣeblan, les salaires, ama d les joueurs, ama d ixeddamen nniḍen, diɣen llan ixeddamen nniḍen yettazzalen, ixeddmen leqdic ameqqran. Donc, voilà. Nniɣ-as kan ma nezmer ad d-nesken ttṣawer nniḍen akkagi i d-tefka la JSK. Voilà, ad yili wakini d Mass, surfet-iyi, ad yili wakini d Mass, surfet-iyi. Voilà, ad yili waki d apatron akked mmi-s, akka d-tettwalim dakini. Donc, d ayen lɛali imi ɛawnen la JSK akkagi, c'est une bonne chose. D acu nniḍen, fkan-d ttṣawer nniḍen, ẓriɣ ma zemreɣ ad tent-id-ssaliɣ, tawacult n Cellul Ɛacur, Cellul Ɛacur, anda i d-yettbin tawacult merra, akka tt-id-tettwalim dakini, atmaten akk, ad yili uqcic-inna d mmi-tsen, ur ẓriɣ ara, ur d-udiren ara ismawen. Tella temɣart deg yemma-tsen i d-icebba Rebbi, ad tt-id-npartaji akka mi tt-id-tefka la JSK pour les supporters. Voilà, ad sen-nini tanemmirt-nwen imi i tqublem akka, tɛawnem la JSK, d lɛali aɛiwen akini, direct, franc, voilà, kksen aɣbel akk les joueurs, ur sɛiḍ anda ara uqmen, anda ara zzlen, ad sen-sewwen neɣ ad sen-uqmen, akkagi fran-asen aɣbel akini n wass akini, bac nutni ad concentrin ɣer tlufa nniḍen. Faut pas oublier belli d tarbaɛt taberranit i d-yerzan ɣur-neɣ. Donc, voilà, c'est une bonne chose. Sen-nini tanemmirt-nsen i twacult akini, donc, la famille Cellul Ɛacur akked waytma-s, c'est de grands supporters de la JSK, akka t-id-nnan dakini, qqaren-as le relais vert, i d-yezgan deg ubrid akini n Lwad Ɛisi, icebba-d Rebbi, d win i yellan deg ubrid rrif, tella, amek i s-qqaren, une station service dinna, ibeddel complètement, d ajdid, Yella deg zik déjà, mais beddlen-t, ɛawden-t, yecbeḥ mliḥ, voilà. Sani, tanemmirt-nwen, d aya kan i nezmer ad t-id-nini, l'essentiel d wakini xedmen un beau geste i la JSK. Tura, d acu nniḍen ara d-nernu? Ad nuɣal balak ɣer ass-akini kra isallen i d-yeffɣen ɣef Fadal en général i tmurt n Lezzayer, d la Coupe de la Ligue, fkan-d i weqt ara uraren, la JSK ad turar nettat d Nnahd, ad turar s 8 n maggu ɣef 10 d uzgen n yiḍ. L'USMA ula d nettat ad turar, nettat l'USMA akked Lmuludya n Lezzayer, ass 8 n maggu ɣef 10 d uzgen n yiḍ. Sṭif akked Widad Tlemsan diɣenni la même chose ɣef 10 d uzgen n yiḍ. Ṣawra akked Skikda ɣef 10 d uzgen n yiḍ. CRB ad turar deg unnar n 20 ɣuct ɣef 3 d uzgen n wass. Acuɣef? Axaṭer ur sɛan ara l'éclairage. Ah, bah, twalam, une grande équipe, inna tesɛa yiwet tkebbanit privée, et cetera, yid-s. D'ailleurs, aselway n terbaɛt akkin atan yuɣal d netta président la FAF, eh ben, ur sɛan ara l'éclairage. Niqal bɣan ad leɛben deg unnar n 5 juillet, taggara ur yeqbil ara unemhal neɣ le directeur locaux yettjirin akked le complexe locaux, ur yeqbil ara, yenna-yas ilaq ad nḥader la pelouse n 5 juillet, i les rendez-vous nniḍen, d'autant plus ula d Muludya dinna i tdomicilié, i tetturar. Les matchs nniḍen la coupe ad d-ilin di lmeqrib, ass n tlata, ass n lǧemɛa-yakini. Les premiers matchs la coupe de la ligue ad d-ilin ass n lǧemɛa-yakini. Aniwi wikini? Wikini d l'Olympique n Mdiya akk Belɛebbas ad urarent ɣef, donc, ass n lǧemɛa-yakini ɣef 10 d uzgen n yiḍ di Lemdiya, bien sûr. Biskra ad turar nettat d Paradou, dima diɣenni ɣef 10 d uzgen n yiḍ. Relizane akked Lmuludya n Wehran ad urarent ɣef 3 d uzgen, 3 d uzgen, ass n lǧemɛa-yakini. Donc les premiers éliminés la coupe, la ligue-akini, ad d-binen ass n lǧemɛa-yaki, bien sûr, ad ten-id-netbeɛ, ad d-nawi fell-asen. D acu diɣen i yellan, la compétition, nniɣ-as ad d-nawi ass-akini la coupe la CAF, d acu temliliyin akk ara d-yilin. Donc, ad d-yili le groupe n la JSK, d win i ɣ-iceɣben d amezwaru, ad uraren ass-akini JSK akked Napsa Stars akken teẓram, wa turar Berkan akked Coton Sport. Voilà, aṭas tura allen akkit ar dihina, ad nẓer amek ara tɛeddi gar-asent temlilit-akini. Les groupes nniḍen, d timliliyin ad d-ilint ɣef 8 di Maṣer, les Pyramides ad uraren akked Nemengu, neɣ amek i s-qqaren akkagi. Umbeɛd, ɣef 10 n yiḍ, ɣef 10 n yiḍ, ad turar Enyimba akked Orlando Pirates. Sakini, tetbeɛ mliḥ Sṭif. Sṭif ara yuraren dakini di Sṭif akked Benɣazi, Ahli Benɣazi. CS Sfax ad turar akked Ǧarraf. L'Étoile du Sahel ad turar akked Salitas. Ass-akini ayen ara nwelha, surtout d Sṭif, Sṭif i d aɣbel ameqqran. Acuɣef? Axaṭer ma tesɛa zzher, ma tesɛa zzher, ma tesɛa zzher, ad tt-id-iṣiḥ. D leḥsabat akkit, nekki compliqué fell-i leḥsabat-nni, amek ara tɛeddi, ilaq ad yexṣer wa, ad yerbeḥ wa, acḥal les buts, acḥal ayennat, c'est compliqué, aql-aɣ d taggara n wass, nuẓam, ur ikeččem ara i leḥsabat-agi, neḍmeɛ kan, neḍmeɛ, neḍmeɛ. Honnêtement, ḍemɛeɣ Sṭif ad sɛeddi, pourquoi pas, d atmaten-nneɣ ula d nutni, d atmaten-nneɣ ayen. Akka, d atmaten-nneɣ ayen, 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 meḥsub, d atmaten-nneɣ wigi. Donc, neḍmeɛ ad terbeḥ ula d Sṭif, umbeɛd ur d-temlil ara la JSK, ma d la finale, umbeɛd la finale, bien sûr, ad neḍmeɛ ad tt-id-tawi la JSK, ad d-tawi taxbict tefriqt akini, la CAF, ad tt-id-tawi la JSK ar dakini. Donc, d wakini i d isallen i bɣiɣ ad ten-id-awiɣ akkit, ad ten-id-awiɣ, balak ad d-uɣaleɣ ɣer kra isallen nniḍen. Ilaq ad ten-id-nawi, acuɣef, bac ad d-nesmekti, axaṭer kul ma txedmeḍ l'émission, tiswiɛin yiwen ur yettwali ara l'émission iɛeddan n ṣṣbeḥ akini, ad iwali tura, donc c'est bien de, d waki d journalisme, win i d-yennan akken, c'est ça le journalisme. Voilà. Ilaq ad yefhem amek le journalisme, imi ara d-ttɛawaden akken i France 24 neɣ deg winnat, ça veut dire yiwen ima yezgel ayen i iɛeddan ṣṣbeḥ, ilaq ad s-id-ɛiwdeḍ tameddit, c'est comme ça. Donc, tamezwarut, tella un événement, quand même, il est douloureux, mais en même temps culturel, d idles, wakini d asmekti useggas amezwaru i yeǧǧa unaẓur Yidir, ad t-yerḥem Rebbi. Ilmend n wayakini, taɣiwant n At Yenni akked tisquma n tudrin akked tdukliwin n At Yenni, akked diɣen i tɛawen-iten Berbère Télévision, ad d-smektin ass amenzu, aseggas amenzu n tmettant-ines, donc, n tmettant n Yidir, ideg yewweḍ leɛfu Rebbi Yidir, gar 3 ayyam n leqdic ara d-yilin gar 30 yebrir akked 2 magu. Donc, dakini deg At Yenni, c'est intéressant, wi bɣan ad iruḥ ar dinna, ad ismekti Yidir. Nesla yiwen n le représentant n leqdic-akini, imi t-steqsan, nnan-as amek Yidir yenḍel akken teẓram di Fransa. Bien sûr, c'est un peu dommage, parce que aṭas i yebɣan niqal ad ḥeḍren dagi, mais c'est un choix la famille. Tura ttfekkiren di taddart-is At Leḥsen neɣ dinna deg At Yenni, nesla-yas yenna-d yella yiwen umersem n wakal, ḥazen-t-id, balak ad d-ssalin soit azekka zemren ad d-neqlen, ad t-id-rren, ad t-neḍlen dakini. Akken diɣenni yezmer lḥal, au moins si d-ssalin une stèle, ad t-id-smektin wid t-iḥemmlen, xas yeɛni, nekk ad wen-id-iniɣ ṣṣeḥ, les stèles, wellah ma ḥemmleɣ les stèles, mais ama d lebɣi, ad d-ssalin une bibliothèque, akka, timkarḍit, ara yawin isem n Yidir. Mmektaɣ-d dɣa timkarḍit, la dernière fois i ẓriɣ Yidir, ẓriɣ-t deg Ukeffadu, rziɣ ar dinna, filmiɣ-d pour Berbère Télévision, d argaz lɛali, nqeṣṣer ciṭuḥ akka, steqsaɣ-t-id, dɣa d tagnit anda d netta i yuqmen, i ifetḥen s wudem unṣib timkarḍit-nni i d-izgan i Tiniri. Tiniri deg Ukeffadu, tɣiwant n Ukeffadu, i la place-nni, winnat n Ukeffadu, bnan-tt d imezdaɣ i tt-ibnan. C'est une, mačči ad s-nini, c'est une bibliothèque, une grande bibliothèque d lɛali-tt, imir lweqt-nni, bien sûr, ur d-wwin ara ttawilat, tiktubin akked, mais la structure d netta akked Muḥemmed Saɛdi n BRTV, d nutni i d-iruḥen, uqmen-tt, xedmen-tt s wudem unṣib, fetḥen-tt. Voilà, donc Yidir ur tettut ara gar 30 yebrir akini, gar ass n lǧemɛa, ad yebdu leqdic ass n lǧemɛa, ayama d ass n lḥedd, 2 magu, ad d-yili leqdic dihin deg At Yenni, ma tebɣam ad truḥem, ad d-twalim akini. Diɣenni yella leqdic, yella leqdic, uya d Crif Mellal, yeffeɣ-d, ffɣent-d des annonces belli ad yerzu, ad yexdem des conférences, ass n lǧemɛa-yakini ad yerzu ɣer Ililten, anda ad yexdem une conférence dinna i la salle de conférence de l'APC, ɣef 9 n yiḍ. Donc, bien sûr, mačči weḥd-s, ad ddun les membres de la direction n la JSK, ad ddun ar dinna, ad hedren d les supporters, d yiwet lɛada i d-yesnulfa Crif Mellal, aṭas i tt-iḥemmlen. D acu kan, il faut faire quand même attention, yezmer lḥal llan wid, ils vont, il faut, ur ẓriɣ ara, lmuhim, ncallah, ticki yiwen-nsen i ixeddem, il n'y aura pas de problème, mais akka. Diɣenni, ayen yettxewwifen cwiya, ussan-akini, atan yeqqel-d le Covid s waṭas, il faut faire attention quand même, wid ara d-iḥedren, ama dinna, ama anda nniḍen. Tella diɣenni ass n ssebt, diɣenni une conférence débat ad d-tili gar les dirigeants n la JSK, bla ccek, donc, Crif Mellal, di Boudjima Centre, ɣef 9 n yiḍ, ɣef 9 n yiḍ ara d-yili wayakini. Donc, imi d-nniɣ ɣef le Covid, le Covid, bien sûr, nniɣ-d belli yeqqel-d daki ɣur-neɣ, le corona. Ass-akini, annoncin-d 236 n wid yuḍnen, wwḍen leɛfu Rebbi tesɛa yemdanen. Voilà. U diɣenni, daki di Tizi Uzzu, ɛla ḥsab akken asali-agi d-tewwi ṛṛadyu n Tizi Uzzu, nnan-d belli ɣelqen aɣerbaz amenzu neɣ l'école primaire akked d aɣerbaz alemmas CEM n Tala Ɛetman. Axaṭer aṭas les cas i d-yellan di sin iɣerbazen-akini. Donc ttḥadaret, ma ulac akk ya, nwala stehzayen imdanen, wala ar qlil, qlil wid i d, drus, bon, qlil neɣ drus, bon, maɛlic, drus n wid i d-ttemlileɣ deg ubrid, deg imekwan yemxalafen s tekmamin. Ilaq tikmamin ad tent-tesrusem, au moins, c'est le minimum de protection. Le minimum de protection au lieu ad yuqem, ad yeṭṭef wabɛaḍ waṭṭan-akini n diri, ur ken-ɛniɣ, ur ɛniɣ wid d-isellen merra. Donc, voilà, ttḥadaret. Ma neqqel-d ar ddabex uḍar, ass n lǧemɛa-yakini ara d-ilint, donc, snat temliliyin tineggura, tilɣuɣa yettwawexxren, tikini CRB akked USMA, ad d-tili ɣef 4 n tmeddit, deg unnar, bien sûr, n 20 ɣuct, Lmuludya akked Magra. Voilà. Melmi i ɛeddan les matchs-akini, ad d-bin akkit, ad d-bin lḥala akken iwata. D waki kan i d-ḥawceɣ i tmeddit-akini, attan d 7 u 2 n ddqayeq, qrib ad yaddan ccix, nekni ɣur-neɣ ɣef 9:30 i tuqam. Donc, ad nheggi iman-nneɣ, wid yebɣan ad iẓẓallen, wid yettuẓumen, voilà, wid yuẓamen, ad s-iniɣ, ncallah, yewweḍ-awen Remḍan aseɛdi akkit ɣef yimdanen. Llan wid ur s-izmiren ara, iserreḥ-asen ccreɛ bac ad as-ččen, d acu, il y a des règles strictes ɣef winnat Remḍan, yinselmen, tura wid ur yettamnen ara, winna d ccɣel-nsen, d ayen nniḍen. Donc, voilà, d waki kan i bɣiɣ ad t-id-awiɣ, wwiɣ-awen-id l'essentiel. Ur ẓriɣ ara ad xeẓreɣ amek i s-qqaren, di le Top Chat akini. Non, non, Mohamed Ajnad, il n'y a pas eu de carton rouge à Belabbas. C'est vrai, mais il y a eu un carton rouge di Coton Sport. Dinna, yebɣa ad d-yini akkagi. Tekteb-iyi-d dinna, mettons un bon carton rouge. Voilà, où en plus l'équipe elle progresse en attaque. Voilà. Ma tebɣam ad wen-id-ɣreɣ le message-nni, netta i t-id-iketben, ad t-nkurijiɣ, wagi n Coton Sport, donc, Mass Saïd Cheikh, voilà. Azul fell-ak a Monsieur Belkacemi, espérons une belle victoire ce soir, espérons qu'ils mettront un carton comme Belɛebbas, l'équipe progresse, en attaque, c'est bien, ils ont de l'avenir, Nezla, Boualia, Nechat, Chikhi et autres, et on attend les nouvelles recrues. Je suis persuadé que la JSK frappera un grand coup lors de la phase retour. Ṣaḥa fṭurkum et bon match. Merci pour vos analyses et vidéos. Tanemmirt, tanemmirt-ik, Monsieur Cheikh. C'est avec plaisir i d-nettwali les messages-agi-inek. Ur ẓriɣ ara illa dihna Mexluf, azul a Mexluf, tanemmirt-ik imi d-tsellmeḍ fell-aneɣ. Yenna-d 2 à 0, le pronostic, c'est 2 à 0. Inchallah, pourquoi pas. Rabaḥ Bakda, yenna-d t'as raté ta vocation. Hata yiwen diɣen ad d-iruḥ akken. Ini-yi-d d acu la vocation-inu, sans m'insulter, hein. Ini-yi-d a Rabaḥ Bakda, yakini, d acu i la vocation, d acu i tettwaliḍ di la vocation-inu nekkini. Ma d abya d ay d-iniɣ. Voilà. Smaɛil Mulay, azul, ay anaẓur, mačči d anaẓur, amek i s-qqaren akken, ha, tura, ha, temɣer, temɣer, yettruḥ tiswiɛin, winat, ay amedyaz, ay amedyaz, d amedyaz. Ma Smaɛil Mulay, d amedyaz, il a deux beaux drapeaux, le plus haut, je le reconnais, c'est le drapeau national, l'autre n'est pas reconnu avec la couleur bleue, car les couleurs de la JSK sont jaune et vert, sans le bleu, le bleu, c'est autre. D ṛṛay-ik, il y a pas de problème. Valérie Haddar, le pronostic-ines, c'est 3-0 pour notre cher club. Inchallah, pourquoi pas. Farrouja Chabi, ne vous approchez pas beaucoup du micro. Pourquoi ? Ah, c'est vrai, c'est vrai. Il fallait ad awiɣ takmamt. Eh oui, ya Farrouja, kemmini tfaqeḍ, tfaqeḍ-as, nekk ur ẓriɣ. Voilà. Ur ttqerribeɣ ara, hata, ha. Bon, Smaïl Moulay yenna-d, oui, on espère le meilleur pour notre équipe. Gagner, c'est déjà ça, l'essentiel. Assurer la première place du groupe avec l'art et la manière serait encore mieux. D awal lɛali, et surtout l'esprit sportif, lɛeb taballon, amek i s-qqaren akkenni, le rectangle vert, le rectangle vert, abalun xlaṣ. Voilà. Ẓriɣ ara Ayman Fadla yenna-d, yenna-d Smaɛil Mulay, ɛni, ẓriɣ, ur d-fhimeɣ ara amek i d-tketbeḍ akkagi, ulac fell-as, d ṛṛay-is, kul yiwen amek i yettwali. Smaɛil Mulay yerra-d i Ferruǧa, yenna-as, bien sûr, je ne suis pas contre aucun drapeau, juste que je ne reconnais pas le deuxième par rapport aux couleurs de la JSK. Avant tout, Ferruǧa, on espère une belle victoire aujourd'hui. Xlaṣ, c'est bon. Je te passe un grand bonjour, Dda Muḥ Saɛid. Tanemmirt-ik, ay amedyaz-nneɣ. Enregistré-yaɣ-id akka yiwen, melmi tweɛɛaḍ, ayennat, amek i s-qqaren, asefru, asefru. D acu ak-iniɣ kan, pour bien ad t-id-sɛeddiɣ, ilaq ad teṭṭfeḍ s paysage, ad teṭṭfeḍ iman-ik paysage, u diɣenni, uqbel ad tebduḍ ad d-tawiḍ tamedyazt, ad tebduḍ ad tenregistriḍ, ad tefkeḍ lweqt, au moins 5 ar 10 les secondes. D wamek ara tebduḍ ad d-tawiḍ tamedyazt. Imi ara tfakeḍ diɣenni, ad tfakeḍ, tfukeḍ tamedyazt-inek, ad teǧǧeḍ 5 ar 10 les secondes d wamek ara tkupiḍ. Voilà. Tikini, c'est des données techniques bac, pour nous faciliter le travail dakini. Voilà, umbeɛd Ɛmar Mɛemmri, victoire large, inchallah. Meẓyan Arbawi, ṣaḥa fṭur-k, a Muḥend Saɛid, Allah ibarek, ma sha Allah, wi d-nniḍ, Dda Muḥend Saɛid, ayen meqqren fell-i. Bon, ak-in-iniɣ ihi, a Dda Meẓyan Arbawi, nekk ak-in-iniɣ a Dda, ma meqqreḍ fell-i, bien sûr, y a pas de problème. Yenna-d, on va gagner 4-1, 4-1, inchallah, pourquoi pas. De toute façon, l'essentiel, ad terbeḥ la JSK, 1-0, c'est déjà suffisant, hein. Bac l'essentiel, les 3 points-nni, bac ad tili premier du groupe, umbeɛd yeshel lxir ar zdat. Ǧaɛfar Ǧabali yenna-d: salut, bonne chance pour la JSK, demain, inchallah, on va gagner, cela, ṣaḥa fṭurkum. Amouri 34, azul Dda Muḥend si Chicago, Aziz Mouri de Mḥagga, azul Amouri, ça fait plaisir imi ara nsel akkagi, arraw-nneɣ, atmaten-nneɣ, ttawḍen, wwḍen akka ar Marikan, wa Chicago, wa Philadelphie, wa tessefraḥem. Neḍmeɛ, bien sûr, nettmenni, ncallah, melmi twaɛam ad d-tuɣalem ar tmurt-nwen, ad ken-nwali, ad twalim imawlan-nwen diɣen i dakini, i tudrin-nwen. Voilà, aɣrum d lɛali, anda nekkni akkagi nettwaxdem deg zik, i leqrun n zik, ttdiplasin Leqbayel, ttruḥun ar kul mkan, ɣef uɣrum, mais neṭṭef deg iẓra-yakini, iẓra-yakini, akken s-yenna winna, yenna-as: ccbaḥa wwin-tt yedɣaɣen, laẓ yeggra-d i imesdurar, mais tura, lḥemdullah, laẓ-nni yekkes, nettruḥ, kul yiwen ar wanda yettdiplasi, yettawi-d aɣrum-is. Ncallah ad yesdum Rebbi lxir i tmurt-nneɣ, i dakini, i tmurt-nneɣ diɣen i Leqbayel, i tmurt n Lezzayer, i tmurt n Leqbayel, voilà. Voilà, tanemmirt-ik, BSCH, tanemmirt-ik, awal-nni d-tenniḍ akka, ma nniɣ-t-id mulac d la publicité, il vaut mieux ur d-ssuqameɣ ara. Tanemmirt-ik, déjà, le fait ay d-tceyyɛeḍ un message akkenni, ça me fait énormément plaisir. Akka, d timital-nwen i si ttkemmileɣ, xeddmeɣ leqdic-akini. Voilà, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, mazal-aɣ kan ciṭuḥ. 11 dqayeq, mazal 20 minutes, donc ad nruḥ ad nqeɛɛed iman-nneɣ. En attendant, ad wen-id-sɛeddiɣ balak quelques images, la nature ɣur-neɣ, akked yeɛni lmuziga i yettabaɛen, ḥemmleɣ ad tt-id-sɛeddiɣ. Voilà, d ijeǧǧigen n tmurt-nneɣ. D ijeǧǧigen n tmurt-nneɣ i d-wwiɣ à gauche à droite, imi ara lḥiɣ akkagi ar tama d tayeḍ. Jemɛeɣ, ttfuṭiɣ-d ijeǧǧigen n tmurt akkin-nneɣ. Donc, ad wen-ten-id-sɛeddiɣ, ad twalim, c'est coloré, c'est coloré, tamurt-nneɣ. Voilà, donc, ad wen-iniɣ ṣaḥa lfaḍur-nwen, ar timlilit. Ma yebɣa Rebbi.